Ассаламу Ӏалайкум, махкахой. ХӀара хьастагӀа шиъ видео йинера ас хӀокху гӀуллакхах лаьцна. ТӀаккха и Сайкаев Мухарбек бохуш волу, и Новосибирскехь чохь ваьллина волу, и стаг цара арахецний, цӀа веаний бохуш, кхин нах бу соьга хоьттуш, цӀа кхаьччий бохуш. ТӀаккха третий, наверное, совнах-м хирг хир яра хӀара, тӀаккха наха и хоьттуш долу дела, телефонаш еш волу дела хӀара сурташ просто цара хьадаийтина сурташ ду. Уьш гича нахана хаза а хетар ду, бакъдерг дийцича. ХӀунда аьлча оцу берашна кӀантана вообще шен да гина вац шен жизнехь, первый раз гуш ву, дӀалоцучу хенахь ах шо бен ца хилла цуьнан, йоӀ дукха жима хилла шен да дагавалар. Иштта фактически дуьххьара гина бу-кх уьш за 10 лет, оцу берашна впервые за всю жизнь, можно сказать, да гина ву-кх шайн кхетамехь болуш. Иштта хӀума ду. ТӀаккха цигахь дакъа лаьцначарах а, оцу гӀуллакхана арабевлла лаьцначарах а ас дийцина, царна Дела реза хуьлда массарна а. Кхин цхьа хӀума эр дара. Суна и дуьххьара аса хӀокху чохь хьахочу хенахь, шега хӀунда ца аьлла аьлла, бехк баьккхина соьга цига Аслан бохуш цхьа накъост вара Новосибирскехь. Ас цуьнга алар ца нисделлера со. Шега хӀунда ца аьлла аьлла, чӀогӀа суна оьгӀазвахана соьгара бехк баьккхича, иштта цигахь деа стаг волуш, накъосталла оьшуш, ша хьоьга ала ма аьллера цхьаъ хилча, Новосибирске агӀор шега хаийталахь аьлла. ЧӀогӀа Асланца бехк баьккхинера соьга, тӀаккха гуттар а и къинтӀера ваьккхина сайн дагахь, иштта ала аьлла ваьллера со. ХӀара и последний видео юха выложить йинчул тӀаьхьа, 5 октября вуьйзина вара суна Льянов Адам бохуш, цхьа вай гӀалгӀай цхьа ваша ву. И видео йиллинчул тӀаьхьа и Адам связе ваьлла, гуттар а чӀогӀа оьгӀазвахана, нохчочун иштта ницкъ хилла, хӀума хилла, гӀо оьшучу хенахь шега хӀунда ца хаийтина аьлла, и дукха хала къинтӀера воккхуш ваьлла со. Юха Адам къинтӀера валалахь, юха хӀинца хаза хир ду юха суна хӀара. Юха, Дала мукъалахь кхидӀа, Дала тӀе ма доуьйтийла цу агӀор нохчичун, гӀалгӀайчун гӀо оьшуш хилахь, цигахь массаьрга хоуьйтур ду-кх, нах оьгӀаз боьлхуш белахь, на будущее суна урок ю и дагахь доцург. Нохчий, гӀалгӀай орцахвалар ма хӀун дара, ас и последнее видео нохчийн маттахь ма йинера ас выложить. И выложить йинчул тӀаьхьа оцу буьйсанна Инстаграме чохь цхьа гӀазкхи версия связи ваьлла соьга, ша вара Новосибирскехь. Я, к сожалению, чеченский язык не знаю, но вот чеченцев уважаю, там дружу с ними, хотел бы помочь, если там есть возможность. Скажите, объясните, где что нужно, я тоже поеду, аьлла цхьа Юрий Быков ву ша аьлла цхьа гӀазкхи версия связи ваьлла. В общем, иштта цхьа гуттар а чӀогӀа нисделла-кх и гӀуллакх. Иштта хӀума ду-кх, хӀара сурташ тӀехь дерг шуна гуш ду. И стаг шен цӀа а кхаьчча. Дала иштта муьлхха а бахьанца набахтехь волуш верг а диканца, сихонца цӀа кхочийла. Массеран а Дала аьтто бойла. И хӀун ду ца хуучунна аьлла бах ас, и стаг, и Мухарбек, и Москвахь цхьана хӀуманна тӀехула лаца а лаьцна, цӀа чувоьллина, 10 шо чохь а даьккхина, араваьлла, иштта хьавеана ву.